Bahai tongbai sabai gadi. Aswk phai kol de. Tongori. Mo share khai mar gre. Borok phai thung, borok si phai ko. Tamla, hi. Hello. Hingke borok mangni phaikha. Pulai to norok bahai tongbai sabai gadi. Hingke tai horni mairok chakha, abo kisa sabai di. Phaikha thung tei kisa borok, kisa kokrok salai grai. Sab sab phaikha. Live chat o nai grai. Sania, hello, oh, hello Sania, Kishan Tamla. Bahai dol kaham da. Hello, Sania kaham da. Bahai tongbai sabai di norok tola khai. Tola o, chat o sabai di norok bahai tongbai. Chaya kho. Tamswk khwnai. Haya, bikhai rok kogwi thangbai khe, to ma tang ta kaham da rok hinwi. Tinjon phaiko. Lamsogo jara jara, charjon phaiya. Hai hai lamsogo jara jara ani live nai tongnai rokno. Hingke, je ano charjon nai tongnai rokno swngna muchungo je, mane norok phainai jorao, botwi hai video rok nai muchung, mane norok swngna muchungo swngmano tola comment khai. Aw, tongdi sao sao phaikha. Rinoy Debbarma vlog, mai de chakha dara. Chakha munai, nwng khe chakha da, hingke tai bahai rok tong, sabai di norok, kaham no tongbai. Anju Debbarma sao chaya kho. Oh. Hingke Anju Debbarma khe bahai tong kaham da. Andol. Hai rok ya kho. Tabrok sai tongo dol. Kishan Debbarma. Andol. Hamjaknai tong. Haya. Rino do, tabuk sai. Oh. Oh. Emne munai song kaham no tongale, je nai tongnai dara munai song kaham no tongale. Do kisa borok hai khe tei kisa salai no kok. Tabuk jora tei duijon nai tongo. Thaijing charjon tongo bing thangbai kha. Masa jwng thangsio. Emne ang aswk to tini tongmang rok live tang hwnle ani kisa kam tongo, mane note rok swijak tongo. Tei kisa borok hai khe salai ano je main topic tei ang tini sana phaimani. Like ma sraka. Hingke tei kisa request khaijak mankha tei se je, mane, jeswk phano borok live phai thung, tinjon thung, charjon thung, mane, phai kaya. Mane norok jeswk phano borok phai di live, hingke norok kaisa abo khai rwdi, mane like khai rwdi ta. Mane ang jate, mane ulo jate ang aborok jodi mane kuno giveaway rok phano nang thung. Hingke aphuru ang saimano, saimano je tei. Kona siri yang. Joyonto, hai khe Joyonto. Ke norok mane jeswk phano borok abo phaidi, live phaidi, ke norok like khai rwta jate ang mane saimana tei mane ani video mane eba ani video eba ani live o koijon borok phaikha. Ke norok jara jara phainai live o like khai rwta kisa. Sab sab phaikha tabuk Mister Lonely big fan. Yo hambai bro. Big fan. Ang bo nong fan no, norok fan wngwi se ang bo tabuk. Kisan. Je bono nai tongnai. Ele bo hwnwi. Ang sao omo kaisa. Ko o Kishan Debbarma khan dol no. Chwng chwrai simi dol. Kuno aborok ta uansukdi. Bo han sai tong. Dol ni bagwi sao ta bo. Abono hai hai request khaijago, jeswk phano borok wngthung, soijon satjon, mane jeswk phano, mane ani live nai je thanai rok phano mane like khai rita, jate ang mane ulo mane saimanai je mane koijon abo phaikha, live phaikha saimane ang mane net pack rok abo khainani giveaway. So norok kisa borok khai khlai ta, like rok kisa thumung ta. Super chat option tong khe, hwnkhe super chat. Super chat? Wa, rang mankha na. Ao, phainai te, mane super chat ni option phainai jephru tei mane ani channel teibo abo kao kuchuk kao, aphru I think phaiyan maybe. Tangmale tabuk ani channel monetize, mane monetization on se wngya kho ba. Khe tabuk kunu super chat ni option rok wngya kho. Wngnai kho, emne channel monetize to wngnai kha. Tai I think 1000, mane 1000 ghonta nangna. Tinjon, tinjon tinta like. Thayung boro soijon no koijon phaimani. Hai hai like bari thangkha. Khe hambai. Jara jara mane ani kok khwnai ano support phunugwi like rok khaima bagwi. Kedo norok khuan songna je tinjon nai tongo, mane ulo phano bui nugwi sai mano. Ka ang tobono sai risi no tabuk sai rikhe mane bui ulo ani video upload khai rikhe mane nai mano ta. Ka sana muchung atwi se je mane norok uansukna ani video rok tangwi mane buini hai ekdin por por mane 24 ghonta por por regular phai rok hwnwi. Reason khe tamo sanai, ang to tabuk abo student ba pori tongma ba college student. Hinkhe tamo sanai college student bagwi hinkhe mane ang to college thana nango, phaina nango, hinkhe ba hinkhe buini hai aswk mane time bo maya no ta. Ko tabuk ang phungni 8ta o college o thangkhe sarikni 5ta o se phaio. Hinkhe ang mane sarikni 5ta o phaikhe no, hinkhe srapsa rest khaikhe, hinkhe horni 8ta wngkhe no mane ang mairok chana bagwi ma thangba. Hinkhe abono nangar, hinkhe abagwi ta reason khe imo haino. Hinkhe ang horni 8ta o mai chate chate ko mane 20 minute rok, 20 minute rok. Lek chomini ni chana chawi mwsa yok tongkha. O, hegarok sakhe, ao khatangkha, chana rok khatangkha ang bo Agartala ni, ani para rok ni. Hinkhe reason kha tini ta tongo de ang chat bo pori wano. Tohono, hinkhe reason kha tini ta, ko mane ang college o ko phungo thangkhe sarigo phaio, khe srapsa rest khainai, khe srapsa rest khaikhe no se, mane 8ta phuru se tamwi thang, 5ta o college ni phaikhe srapsa rest khaikhe 8ta phuru se tam thang, sai sima, mane mansulbliya ta. Khe horo thangkhe hano mai se phaikhe no, hinkhe kun, mane time se maya, tokhono ang tini kisa mane kosto khe se time ma tikhlai tang male note rok submit rok khaijaknai hini college o hano, tai tam sanai. College life ba tei wngkha ta mane note rok swi nango, mohai rok ta. Tokhono ang do ko emne ani to college pai kha, ko tai 3 mas hai tongo ta. Khe exam pai jephuru nogo thango aphuru norok hope khaio mane regular video nuk mane ani. Abono norok ano support khai tongni hai kheno. Support to mane ani bagwi ko 200 jon, 100 jon, mane ani bagwi onek, mane ang uansugo je lakh mohai rok hinwi. Abono ta. Abono phaini jora content kaham kaham tubuni chesta khainai. Tabuk khe ang uansuk tongo, tabuk ang jephuru nogo thango, eko exam paita, eko exam to tai bisi kwrwi kha, exam paikhe nogo thanai. Khe first ang uansuk tongo je Jompui Hill o thanai hinwi. Mane chwng puila chini Tripura ni thikano start khaina. Mane Tripura ni je mane main main mane bisi naithok naithok jinis mane jaga o thangwi ang phunukna hinwi uansuk tongo. Jemon Jompui Hill, hwnkhe tarpor Unokoti bo tongo, onek naithok, mane sini jara beraijaknai jaga. Ya aro thangna uansuk tongo. Abono norok soya khe nai tong ta. Hwnkhe tabuk to mane ang to mane college ni student kho ba khe tamo sanai mane college ni bo jamila bo tongo. Mane chwng ang to taisa medical pori tongo ba khe norok buisina medical khe to kisa to mane kothin tongnai. Abono kosto mosto pai khe nogo thang khe tarpor no regular video nung manai. Kisa chat pori khe themur sabno nasa chat. Khaikha. Sumon 12 Debbarma sao je, like khai rwkha dara. Akong hor kaham. Ang nwng haino aswk time rok kwrwi. Ao hambai, Sumon Debbarma no like rwma bagwi. Ao hor kaham tai. Ao janjani tai ko. Chuma ani batwi. Mister Lonely sao, Chor Bazar ninja pai tubui phaidi. Ao, chesta khainai. Chor Bazar o bahan se mana na, 150 rupiya rok khe. Mane, taisi, tam sanai. Ang tabo Bangalore o tong tongo ba khe. Oro to ang to mane lifetime to tongrak tang male ani main jaga to mane Tripura o se. Oro to mane hano 1-2 bosor tongjak ano jephuru course paio. Tang male ani main jaga to mane ani ha to eng se keba Tripura o se keba abono. Tokhono ang jeswk tongsak chesta khainai je Bangalore ni koyekta naithok naithok jaga mane nokno phunuknani. Kahai hai abo rong tai ke oro bo tongo jaga naithok jemon ang uansuk tongo. Oro course pai nogo thanani swkang, mane Nandi Hill hinwi tongo kaisa Bangalore o best place, mane onek no kuchuk ta, jemon chini Jompui Hill example, jemon Tripura ni khe Jompui Hill, hwnkhe omo khe mane Jompui Hill ni sai to chukma to onek chugo, tokhono sairik ni je mane view rok nukmani khe mane aswk to different kwrwi hai ma tongo ang je nukma mote khe. Abono ka ang chesta khainai. Norok abono support phunuk di ta. Jemon mane hairok ta wnglai je ang mane video rok regular riya hinwi mo hairok hinwi mane ulta pulta rok ta uansuk di. Ko reason to saka mane college o pori tongo ba hwnkhe mane ang bo time rwna muchungo. Ko hai hinwi no tini kosto mosto mane nong bagwi ang abo tikhlai haikha time. Mane ani note rok kwbangma swijaknai tongphano se ang mane hwnkhe uansukha ang no tini le mane abo rwsinani hwnwi time. Ao hai hai koijago je mane jera jera live nai tongnai please bwkhai koijago mane like khai rwdi norok ano like khai rok rwkhe se ang sai mano je mane norok ano bwswk support phunuk. Khe aro Debbarma phaikha, oi dara ang sokphaikha. Ang munai lamsogo nono. Munai tini onek no phainani late wngkha. Dokok kwrwi. Khaprum phaikha na, lengkha na. Kisa rest rok nagadi. Borok to motamoti phaikha khe, tei kisa kok sana muchungma artist. Mane tongo ani mane main main mane tamo sana ano bwkhai hamjaknai hinwi ang onek nugo je ang kuno kaisa mane status phano ri mane ani YouTube ni channel o video phano ni comment o kaham khaio. Hwnkhe baksa khe tongo mane khali net pack rok jitini bagwi simi ha comment rok khai rwo. Mane support rok phunukya rok tongo ta, hwnkhe ang nainaikha ani YouTube abo thangwi studio o. Mane views to kao, views to motamoti kao. Mane omo ni se swkang video ta, omo tabuk to views aswk kaya. Mane views, jemon views kaka kaisa 8K. Khe a views o subscribe le tas khaya, mane khali naijaknai simi kwbang subscribe le tas khaya. Khe abono mane phaini jora o ang content kaham tubunai. Hwnkhe aphuru rogo norok mane kisa uansuk di, kisa mane kisa khairokjagwi ano mane support rok khai phunuk di ta. Tang male ang to eke tei kaisa kok, tei kaisa sana muchung kha tei si ang Bangalore o 15 August ni dino kaisa video khaimani je mane ang ani, mane ani Tripura ni mane kaisa culture mane sini abo kwrwi tei ba risa. Abo khainai ang mane Bangalore ni kaisa mane onek no famous park mane abo hwno Lalbagh, aro ang beraimani. Hwnkhe motamuti to support to mankha. Tohono mane abo kisa share rok, mane share to koyekjon se khaisina, mane ani friends simi se. Hwnkhe tophano ang Facebook o rwkha, tophano motamuti support mankha, support maya to hinmaya. Tophano teibo mana nangmani ang uansugo ta, tang hwnmale ang Tiprasa wngwi, mane jin Tiprasa ni mane dress eba chini culture rok abo khai tongma ba, saka tisai tongma ba, khe abo teibo views kakhe mane wngmani, tophano kok kwrwi. Mane ang to taisi YouTube o abo phaima ba kwtal khuba. Khe ang no uansugo mane osto osto wngnai hinwi. Abo norok support khai tongdi. Hwnkhe hai hai ano je atjon nai tongnai no bwkhai lamsogo. Hambai norok mane je phainai like rwi tong bagwi bwkha bai lamsogo hai hai. Hwnkhe norok teksa kok mane ano kunu kok rok swngmano tabuk. Hwnkhe ang mane uansuk tongo. Tei ek duita video rwmani pore ang mane norok ano kok rok swngkhe ang mane abono answer rwnai hinwi. Kunu swngna muchung swngmano tabuk. Oh. Comment phaikha borok. Borok YT Gunda lamsogo bro no, bro swngo nini para boro. Bro ani para wngkha ko aro Bisramganj hwnjago, ani para khe Bisramganj o. Oro Debbarma sao, ao nini status. Tei se video link habo o. Do kok kwrwi tophano leng khana bathakdi. Ko bro hai hai bro no sao ani para wngkha Bisramganj o. Tei Alisa Sinchali phaikha. Tei kisa ano je sajon nai tongnai ko norok ani aro pori mankha na chat o, oro kaisa bung naidi Alisa Sinjali hinwi. Mane bo khoroksa ani monai no, tophano bo Nepali. Mane tamo sanai bo, mane ani nijini asol kwkwi kwrwi phano bo ba ani abo haino kwkwi haino. Hwnkhe norok boni chat o like rok rima khe rwdi, option rok tong saimaya. Ujjwal side mein song गा रहा है। हाँ, हाँ, वही था। Still only. Hambai, hambai. Haya ko line rok ta de. Kobor abo hwno, mane bung to abo tobo nang sana muchungliya bon bung wngkha kobor hai. Dara nwng boro, o, monai ang tabuk mane Bangalore o. Tabuk khe Bangalore o watwi se wai tongo uklok twi phunukmano. Hwnkhe norok nukmankha na ani kwkwi Alisa tola sai tongo. Ha, ma'am ki Nepali kwkwi hwnwi. Mane bobo motamoti kok mano. Ko bo khoroksa Nepali si, tophano mane bobo ano support khaio ta. Jemon norok ano support khaima bo teibo khaio, mane bo to ano dara rok hwnwi ko rakhi rok khai pikya. Tophano bo onek support khaio. Hwnkhe norok no kisa Bangalore ni weather phunukmano watwi to tera nukya saimaya. Watwi wai tongo ta tabuk Bangalore o. Ko omo ko chini hostel ni sakani theke abo view. Watwi se wai tongo yang Bangalore khe. Hwnkhe kisa chat rok porinai na. Puila to borok, o, YTF Gunda sao hor kaham bro, nono bo belai belai bwkha bai. Khe aro Debbarma sao nok khatang ya de. Monai sana hamliya nok khatang mani, mane ang chini, mane chini Tripura ni mui rok chana muchungmani sana hamliya, hano kosto mosto se tongma tongsi, abono porikha paikhe nok hai sinai hinwi uansuk tongo. Khe Mister Lolis aboni bumung nugwi uansukha. Khe Hodani Vlog Official sao. Chini yang bo watwi no wai tongo dara. Ao. Oh. Emne tamo ayang tabuk chini Tripura bo da abo wai tong watwi. Tola comment khai sabaidi. Ang nono, i nai chini ani monai kwkwi tamo sai tongkha. Ang bono mane kokborok phwnangwi bejal wng sio. Mane bo saimaya je nijini mohai, mane nijini dara rok no atwi san nang. Iko tamo sai tongkha naigadi. Aw, aw, ma sasinai kwkwi phano. Kwkwi ang bo hamjago. Mane rong rong se bo, mane bo, mane interest tongo ta. Bo bo mane Nepali phano, mane sini mwkhang haino ta. Hwnkhe bo bo chwngno borok Nepali hai wngjago ta. Ha rong rong se. Tongo de ang chat pori gare. Nimi dema kaham da tong dara mai chakha. Ei munai kaham no nwng khe ma, ei ang mai chakha, nwng khe chakha da Nimi Debbarma. Ei mane, aro munai, mane ati ya do, mane hamjago ta hamjago, mane bo ese ang boni dara wngwi si, mane hamjago hinwi sai tongo. Hwnkhe tai se bo mane chini Tripura ni kokrok mane swrwngnani sok tongo ta. Hano swrwngo, hwnkhe ang bo phwrwngwi rwo. Hwnkhe mane bo jekunu chini college o Tripura ni student rok motamoti tongo. Hwnkhe bo mane bong classmate rogo kunu kokrok swngmung ano swngbai tiro. Ha dara bolo na matlab jekunu kokrok khe, hwnkhe ang bono hano sairok ma rwo, hwnkhe bo hano sairok tongwi ta. Guys, nini bumung tamo? Ko sabai tabuk masa masa ani munai swngwi tongbai khe nongno. Guys, nini bumung tamo phu? Sabai di masa masa khe, line by line. Hwnkhe, i yang saka Mister Loni hinwi. Ko borok YTF gunda. Nwng jori bono hamjak khe nwng aro thangwi mano ba, Nepal o thangwi mano ba. Nepal o thangmang khe hamjak di. Nimi Debbarma sao, chini hostel o dati mai charo. Oh. Nwng tamo Nimi Debbarma, nwng tamo mane Tripura ni hostel o tong? Bangalore ni khe abono tongo, mane rule ta, 8ta o, mane joto ni hostel 8ta o khe mai charo ta Bangalore khe. Tripura khe to ang bo kisa experience kwrwi saimaya ta. Saimano dara nini dara se. I ko ayang solikha. O Bangalore da munai. O. O saimaya khe. Tokhono ang mane ani Nimi, ang Nimi Debbarma sana muchungo je mane ani dol tongo Bangalore o, mane bong college o khe 8ta o mai charo hwnwi sao ta ano. Saimaya, mane ang khe uansukmani joto college ek kheno charo hwnwi tokhono atiya. Tokhoni chat pori lai gre. Ani sakla. Oro munai ani bumung, oro bai Nepali. Oh, munai munai tongkha. Alisa, Vivek dara ko puchu. Bengaluru. 777T. Hello munai. Lamsogo, nono bwkha bai. Bo ani para Takal. Aw bro. O Takarjala na. O bro khe to ani bo Bisramganj khe ba aswk to chalaya. Ang bo mane Takarjala mang ang bo, mane agi phuru sasinano kisa kok salai tini. Ang bo agi phuru mane jephuru hano mane abo khai tong phuru ani je pora pori tongmani course pori tong phuru ang Takarjala hospital gana dogano mane samung rok khaikha. Samung khaikha mane eko abono ta o mane thwi pori khaima rok ang Takarjala tongwi thwi pori khai mane khai haikha motamuti ko 1 mas kari khai khaino. Passport banao Nepal jani. Support him, okay. Ko munai sao support khaidi bano ke support khaibidi. Tini mui bai. Kero waro. Ke abo sao oro de mo tini tam. Ko tini ni mui khe beet si beet abono tamo sa beet ta. Oro khe beet beet hinwi ma sao. Sana thangkhe abo kaisa mane mulai mulai de hinai. Saimaliya abo. Anta thangdrop. So funny boys, hacker or what? Yeah, hacker or what? 77 bulai na dara. Ihi munai ang pai kwrak bulai rok. Bohok paikha ang belai khe. Bohok, bohok bai kwlai tongo. Obosta kha atwi wngwi tongkha. Mane muya rok masa ha norom mani. Tabuk kaisa o chair rok tisana phano kosto mosto hano duita yak bai suni pailiya. Aswk norom wngwi thangkha. Fast cut. He? Tar mane o 77 o fast cut hinwi ang muitu mankha. Tar mane bo ba friend no wngna. Sabo ba wngkha. Time bo swngkha. 1v1 phaidi. 1v1. He ko. Atirok ta salai di. Mane chwng jotono family je ano nai tongni jotono chwng family. Abono kuno mane kuno walai sulai kok ta salai. Hingke do, hingke ang tini belai no mane aswk kwrwi phano, tobono ano chajagwi je ano mane aat noi jon eba 10 jon phano, je ano nai mane ani live o phainai rok bwkhai hambai ma hwno. Kwtai ano rang sabor phunukgwi bo abagwi hambai. Hingke time tongwi tongkha 9ta, hingke tang hwnle somoi mote. Hingke tabuk hano somoi laima semiya, hingke abono kani bo kam tong ba, hingke live no mwthangna jora phaikha. Hingke ang o video ni through net pack rwano. Next video o phano release wano. Hingke mane comment o mwtangni bangwi thangkha, mane bangwi thangkha. Hingke je je comment khainai hingke mono ang abo khainai, mane random select khainai ri rinai. Hingke belai no tongthokha. Tamno sai tonglaikha chat o. Oh, game ni kok da. Aw, game ni kok to thwnglai di, kok kwrwi. Tokhono mane aborok khe to mane walai sulai kha ang sajakya. Abono kuno walai sulai ta wnglai di, kaham khe tong di. Abono thanani jora wngkha. Hingke onekno bwkha bai, bwkha tongthokha norok bai kok rok salai. Ke malaino mane datino sino. Aw, malaino datino mane kwtal video o naigrai ang tabuk sin Sunday o to chuti no. Ka ang chesta khaino Sunday o kaisa hano chikon mikon vlog rok khainai rani. Ke sini gana kaisa swimming. Abo ang kok pai rwgrai tamo chat no mwnwi tonwi kha. Ke ang uansuk tongo, mane sini yang gana swimming pool kaisa tongo. Ke aro thangwi je video rok khaimani ang chesta khaino. Ke abono next vlog o malaino hai hai. Ke hor kaham jotono ani ano je nai tongnai rongo. Da khong thana sa chat kisa porlaino. Emne o 77 dol wngna. Sao bo wngkha. Ke oro de mo sao Joy Baba. Ke dara nang ma nang ma kok sao ni WhatsApp stay kuri. Aw. Mane tam sanai mane do ang tokon koi kok saphina hai hai. Mane chwng chini pass o jekunu wngkha. Mane hamya phano wngkha, kaham wngkha. Hingke mane hamya phano, mane hamya lama phano hinkha da. Example rwi sao. Hingke mane hai ta uansuk di je hamya lama o kwlwk thangkhe mane tai kuno lama kwrwi, mane hamya lama thangkhe hamya no thanai hinwi ta uansuk di. Mane chwng jori chesta khaikhe onek no khaimano, mane hamya ni ongkhorwi mano. Ang nugo onek no YouTube rogo video. Hingke haikhe nukhe mane abo rok wngo ta, modified wngo. Hingke abono aswk kok saliya. Ani bo kam tongo ba, Tom Cruise ya. Oh. Bro YT Gunda. Bro ni bwrwi de kwrwi de sadi. Bwrwi tongo bro. Kwrwi toni saliya tongo. Tohono mane aswk mohai tongya kho, mane permanent rok tongya kho. Ko wansugwi tongo tabuk, Tripura haikhe. Okay sir. Sir hai. Khe ang uansukgo Tripura hai khe mane naigra ta kwpalo jori kaham se tongkhe bo permanent khayano. Khe abono chat dog single dos KFC ko phaibaikha mokhan college borok Elton Debbarma mokhan dos no, dos mane college ni best friend ni mano. Twi Changma kami One Direction. Mo, I think, Sumit eba jikunu wngnai, to sinijak wngnai. Gabono kahai hai bolai se bwrwi tongo, bwrwi tongo. Kubuino ang rwano, koyek dino ani YouTube channel phano rwna ani bwrwino. Norok jori bisa chaya khe. Khe hai hai bwkha bai hambai. Norok sabo. E munai, ha, chakha, chakha, ha, खा लिया। अभी मैं, मतलब, वीडियो को एंड करने वाला हूँ। ठीक है, ठीक है, baini. Khe abono, khe jora to wngkha. Abono hai hai next vlog o malainai khe onek swngwi thangkha. Khe ang ani kam rok tongo ba. Tokhono ang tini kosto mosto nong bagwi jora tikhlai phaikha. Khe abono next video ba next vlog o malaina. Khe hambai hai hai. Abono terus thangkha malaina.